Awst y 15fed 1945, a byddin Japan yn ildio i'r cynghreiriad ar ôl 6 mlynedd o rhyfel. Chwedeg mlynedd yn ddiweddarach ac mae amgueddfa Rhyfel Imperial Llundain yn gefndir addas i ddathliadau Diwrnod VJ, diwedd yr Ail Ryfel Byd. Ni'n disgwyl rhyw 100 o cyn-filwyr nath ymladd mas yn Japan a nath cael eu carchori yn Burma. Mae'n bwysig iawn, dim ond ar gyfer yr amgueddfa wrth gwrs, ond ar gyfer y cyn-filwyr, yn enwedig gyda heddi VJ Day sy'n cael ei feddwl ymbellwaith fel rhan o'r rhyfel nath gael ei anghofio. Ac i ni Elias o Gaerfyrddin, mae'n benllanw wythnosau o waith paratoi yn ei swydd fel rheolwr digwyddiadau yn yr amgueddfa fyd enwog hon. Ni wedi bod yn paratoi ers blynydde'n gwybod bod y 60 mlynedd ers diwedd y rhyfel yn mynd i fod yn fawr. Mae gorfod ffeindio gyd o'r cyn-filwyr, llawer i ni mewn cysylltiad â beth bynnag trwy'r amgueddfa, ond wrth gwrs mae ffeindio nhw gyd a gwahodd nhw yma. Trefnu bod nhw gyd yn dod lan yn iawn a bod nhw'n gyfforddus yn noswaith cynni a bod nhw'n gwybod beth sy'n digwydd ar y diwrnod. He is in the line-up. Nes i gradd mewn hanes, o'n i'n gwybod bod fi moyn gweithio mewn amgueddfeydd, ond bod fi wedi cael gradd teulu, dwi ddim yn academig o gwbl, ond o'n i'n mwynhau trefnu digwyddiadau, o'n i'n gwybod felly byddwn ni'n gallu priodi'r ddoi, gweithio mewn amgueddfa, ond hefyd trefnu digwyddiadau mewn lle fi'n mwynhau gweithio. Mae'r rhestr y bobl bwysig y VIP sy'n heddi yn werth ei gweld, yn ei plith di-caeredin. Mae e'n noddwr y Burma Star Association, a mae'r Burma Star Association yn neud siŵr bod gyd o'r cyn-filwyr a'r rhain a gath i garchori mas yn Burma yn cysylltu â'i gilydd. A mae fe yn noddwr yr association achos oedd e mas gyda'r llynges mas na yn ystod yr Ail Ryfel Byd. Mae yna bobl ma heddi nath llong y di-caeredin achub mas na tra bod e ar y llong, a felly mae sawl cysylltiad ma heddi. Hefyd ymysg y gwestai mae'r fonesig Elin. Wnaeth deithio i Burma yn ystod y rhyfel i ganu'r milwyr yn y jwngl. Mae hi wedi disgrifio'r profiad fel antur mwyaf i bywyd. Mae Joanna Lumley'n dod. Mae hi'n neud llawer gyda'r amgueddfa. Nath ei thad hi ymladd gyda'r catrawd y chindit sy'n enwog iawn. A mae hi yma fel yn cynrychioli thad a hefyd achos mae hi wedi neud lot i'r amgueddfa. Mae'n sgwennu lot o llyfrau yn y gorffennol. I'm so pleased it's just right. It's not rainy, it's not too sunny, it's just completely perfect. And it's just wonderful to see these brave men, these veterans. They won't be here for very much longer, and I'm just so proud to be amongst them. And also Dame Vera Lynn. I mean, what kind of a star is that? A bod yn onest, mae edrych ar ôl nhw'n ddiddorol iawn, ond ar diwedd dydd y pobl sy'n diddori fi fwyaf yw'r cyn-filwyr a'r rhai gath i garchori, achos rhywna sy'n ar storiau fwyaf. Wel, ni ydy'r diwrnod wedi bod yn llwyddiant? Ydy llwyddiant mawr. Mae'r VIPs wedi gadael a mae'r cyn-milwyr nawr i gyd yn gorffen i cynno ac yn mwynhau cloncan gyda'i gilydd nawr. So mae popeth wedi mynd a mae pob un wedi mwynhau. Lot o bobl wedi bod dylan yn ni yn gweud diolch am y cyfle, felly o'r ochr ni mae popeth wedi mynd yn grêt. O, i ti wedi mwynhau diwrnod? Ydw, fi'n dwlu ar diwrnodau fel un le ni jyst yn fysi trwy'r dydd a mae'n well na ateb y ffôn trwy'r dydd, so ydy, joio mas draw.